Neng kalau na masih raja nih udah nami. Baik kamu mari kami musik pada muna-muna. Mauliate mari turanta sangat mari dewata marlas roa kita di bagasan sadarion. Raja nami, raja ni ulah nami itu masahat tamuna. Di penghuni halaman nami di bagas nama rapang nama jual sebab nasa pangesina di las nerohata di panjuan nami. Di mana mutakas masa sahamuna raja nami. Alani partikian aku masalah kami tu muna kami masalah horas. Dang lupa hitam mandok mauliate tidak bata amat perlengkap basa. Natotong mangiring-iring hita boy marhai pason sahat tutikyon dimolo marsata digorang hami tuhamu saluhut raja nyawang boru marbun marsada dohot akai nata saripara di bagasan akarina oksal puinung anako kamu amang boru tutongani jabunami lau manggokok kami imasiala naeng manjalo sulak-sulak ni pahopuma hamu sian pasata sulak-sulak ni pahopuhamu situ hula-hulamu marga manalu yang sidikalang alani maka raja nami raja ni amang borong nungak tipak kami di sosaluhut hula-hulamuna namar pusun nilating mardakan iritua marhamarangi mardonga sabutuha di paradatoni alani maka raja ni amang borong hinokomunay nungatong hirim na rohamu membuat natu makas jalan uju makar hami ak tamang guru alai takas dei so pandok ni natu tua mang guru panduhan nami no yang di bagasan tikyo tinuhur buku tulis dan panuratan di persikola huwa kami doan ngambil keupa nanang upah nami di tikina alani amang guru saya giak ma marhita siya nakaulata sadarion saya di pasu-pasu Tuhan maulanon jala saya di lehon hai pasun di kita jadi sopadok nina tua-tua madahonan nami kerajaan yang mangguru asadakan ibu apalon natabo pamusandia horas mahamuanan naman jalo di haroro nami horas mahami hula-hula mo di namang liat siapa cemahai ngardonga mau liatin. Sing
mauliate mali tuhata mauliate nang dihamuna hula-hula nami saluhut na binarsangapan di bagasa tikyon takas ng tutu dia ka rin salpu gokon nami marano pagkamuna saluhut na hula-hula nami o matikina o maarina arina uli arina dekan di ari sadarion di haroro muna mandapotok kami ima di pesta las neroha na yung pasahaton ada nagok marhite sulak-sulak pulupu tuang iduli muna marga manalo na siyan sidik kalang raja namin takas dahu beri kami las neroha muna mandapotok kami laos songon ini pwede akka si boron yang kena tulang nami songon boras ribu-ribu ang giyang matutu marhite tang yang muna tuang karin na mangihut ribu panggabean ribu parorasan tuang karin na mangihut asa dahu na namin songon padon yang kena tua-tua asa firman na poki balu-balu pasalongan asa firman to tinta na marhula marboru lulu-lulu ma dia ka pacamotan bangga hari na mangihut raja nami dia ka suara muna nakon dia ka dekiupa daun ulas na ganjang anoma jalaw nami tutu dilas ni rohunay raja nami di hararo muna raja nami walan hata mauliate do na boy terpasahat kami kami majalah horas nomor musim nami ay manotor mahamera pupulo hula nami ay marmula do na uli marmula na denggang baik kamu di hami gondang mula mulai lama yang masuk batu amat kada bata sogoni nang tu saluhut na ulo nami baik kamu dia mi gondang na makusi
Mungaroham na kinila marsumba. Nang Roma kami, lao manginig kamu karada sama guru nami. Gabi to. Alay pe masasahat kami tijuro muna lao pasahat pas pasli. Sama pandolnya kasih tua-tua maju maulala mamas-masu hamu amang guru nami dohonon nami. Asa timbodo lo kalipi panatapan tutau toga. Saya ciur mata di pimuna kerajaan amang guru. Ganok tak kita mau pesta. Asa dulu di Simanindon na tuloy panatapat, may kamu di bawah si Tio nas palihudang matuwa sa atas. Jalur nami majalah tumun nami maharoron ni raja ni amang buru nami.